Ében, bonjour azot tout é bienvenue sur l'île de la Réunion é bienvenue osi dan lémisyon Zigzag, lémisyon de tou lé semèn, lémisyon kiltirèl de la shèn, lémisyon ki fé parlé, ki fé shanté, ki fé kozé, ki fé kuiziné. Bref, voyazé osi défoi, lémisyon Zigzag, lémisyon de Kanal Austral. Aujourd'hui ou cette semaine, que ce soit le matin, le midi, le soir, on a le plaisir d'avoir avec nous un invité ou une invitée. Aujourd'hui, c'est une invitée. Le petit souci, c'est que moin la oubli domann ali son nom, koman li apèl, mé pa in problèm, sa, mi domann ali tout de suite. Bonjour, koman i lé ? Sa va, sa va, pa promié foi ou vien shé nou, moin la oubli out nom. Sa fé troizièm foi. Troizièm foi, té, mé lé pa pardonab solman, in. Troizièm foi. Ah, ou sé madam koman ? Moin sé madam Salaise Yolène. Salaise Yolène, in, madam Salaise, in, dakor. Mé koné aou bien parske ou travay pa tro loin de mon biro laba, é tou lé zour, tou lé matin ou pas, ou mont dovan mon biro. Lékol matèrnèl, oui. Lékol matèrnèl, pa tro loin de Kaz Kréol. Voilà, sé pou sa mi koné aou, in, voilà, voilà, voilà. Avèk out kopin ? Avèk mon kopin. Dakor, alor, avèk out kopin, alor, in. Zot i mont tou lé matin, zot i désann tou lé matin ? Non, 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 parske li, li travay, li. Ouais, ouais. Parfoi, le soir, li vien me shèrshé. In ? É parfoi, je prends mon bus, je prends mon car pour partir koté li, soi koté ma fiy. Dakor, alor. Mé pa tanzantan, parske li travay osi. I fo pansé o travay, in. Dakor, alor, ok. In, in. Alor, si ou lé la dan sèt ti émisyon avèk moin, konmsa, pou nou koz in ti pé, nou sa pa koz travay, in. Nou sa pa koz kosa ou fé laba, lékol matèrnèl, akoté la kaz, laba shé moin. Ok. In, non, nou sa koz la mizik. Oui. Sa koz séga. In ? Oui. Mé ou fé pa ke séga, ou fé bonpé de mizik, ou ankor ? Oui, mi fé bonpé de mizik an fransé osi. Mon amour, tu m'as quitté, Pourquoi tu veux quitter, Tu es parti si loin de moi. Apré, sera sa osi. Apré, non, non, kan mèm, in bonpé morso, in bonpé morso. Tu m'as promis des tas de roses. Ah. Mé sa osi, non, ben, je suis venue là avec toi, là, pour voir. Oui, na kèlk zané. Oui, na kèlk zané. Kèlk zané, koi, ouais. Ah, promié foi la ni, ben, 2 zan, pou moin, sé in bonpé d'ané, sa. Ouais. Oui, é lané, sa pas tro vit. Voilà, lané i pas tro vit, lé zan i vièyi vit osi. Voilà, voilà, voilà. Mé fo rogardé. Voilà. É donk, tout sa, sé dé morso ke ou intèrprèt. Dé morso ke j'interprète, pour moi, je dis, quand je chante un peu en français, il y en a des Français ici. Parce que nous ne sommes pas tout seuls. Et puis, il y en a des créoles. Il faut parler un peu, il faut chanter un peu en créole, le séga. Après, il faut chanter un peu en français. Sak i konpran amoin, i konpran amoin, sak i konpran pa, i konpran pa, sé pa grav. Dakor. Sak i konpran pa, nora dot moun pou tradui pou zot. Bien sûr. In, ben. Parce que c'est un plaisir chanter, danser aussi, mais quand il y en a la foi, comme Dieu dit, il faut que tu fais tout. Il y en a des choses il faut faire, il y en a des choses il faut pas faire. Ah. Mais j'aime bien chanter, j'aime bien danser, mais je dis, je viens aussi enregistrer ces morceaux séga-là. L'année passée, là, je sais pas si chez les gens, lé kontan, lé pa kontan. Il y a des messieurs pas contents quand ils chantent ça. Ah bon ? Mais pour moi, ça fait mon plaisir, je chante ça. Ah. Ben, nou va shant sa talèr, in. Ouais. Talèr, nou va shant sa. Mé avan, in, madam Salaise, in, ma bezoin konèt in ti pé, moin, la, in. Oui, oui. Ben, ah, ou shant dopi lontan konmsa ? Il y a très longtemps, depuis l'âge de 4 ans. Dopi l'az 4 an, mé avan, lavé poin karaoké, koman ou té fé ? Oui, karaoké, ben, je chante comme ça, je chante comme ça, il vient dans ma tête comme ça. T'écoutes la radio ? Il vient dans ma tête comme ça. T'écoutes la radio, apré té shant dési konmsa ? Oui, il vient dans ma tête comme ça, un derrière l'autre, un pas derrière l'autre, et j'écris un pas derrière l'autre. Kom ou shant bonpé bann morso an fransé. Oui, an fransé. Ou koz an fransé èk moin, mi koz an kréol, oui, pa grav, pa an kréol, pa an kréol. La, zordi, nou lé kréol, nou, la, nou parl. Voilà, zordi, nou lé kréol. Kom ou shant bonpé de morso an fransé konmsa, i vé dir ke lontan, dan radio La Réunion, la, in, lavé poin bonpé morso an kréol, lavé plito morso an fransé. Oui, il y en a beaucoup, il y en a beaucoup de chansons en créole. In ? Et il y en a beaucoup de chansons français. Ah, d'accord. Parce que des fois, mon mari té parl français. Oui. Mais je parle français parce que c'est lui qui m'a fait monter parl français. Parl fransé. Mais après, le créole était toujours là dans mon cœur, lui. C'est ça, ne pas oublier ça. Ouais, ouais. Ça, comme quand tu pars en métropole, tu arrives là-bas, en métropole, et là-bas, les gens, ils parlent français là-bas. Mais machin, tu peux pas parler créole avec les oreilles. Ben oui. Faut que tu parles français. Bien sûr. Faut pas dire à moi, à toi, à haut. Ah. Mais quand tu es ici, tu parles créole avec tes créoles. Ah. Ça fait plaisir avec les créoles. Oui, oui. Et si tu oublies la langue créole, ben, le créole va dire, ben, donc, ces personnes-là, ils aiment plus la langue créole, ils aiment bien la langue française, mais c'est pas bon. Ah ouais, ouais. Mé néna in pé d'moun i sava laba, apré kan i rovien, épi i koz kréol. I gingn pi. Ben, mi koné dé troi, moin, konmsa. Ben, moin osi, mi koné in mésyé, son garson parti an métropol, sa fé riaou. Ah. É li la fé 15 an an métropol, li di avèk son papa, sa sé koi sa, le ti trik roz la ? Son papa i di, piman, ou koné pi ? Piman. Ah, ou di piman, néna in pé, sa va, i rovien, tomat, i koné pi. I koné pi. Ben, é li di, ben, sa la, sa konm pom, sa, li domann si i koné sa, li la bien manzé. La, ou koné pi ditou. Ben. Le papa i di, ben, 15 an, la fé métropol, la, ou koné, la, machin, koné pi rien. La di, non, papa. La di, la, ma oublié. Papa i di, parl kréol avèk moin, pa bezoin parl fransé avèk moin. La, li koné pi rien, sé pa trap in bout de boi, la donn ali, la donn ali. La di, astèr ou parl kréol, astèr ou va konèt tousala, tousala, le frèr. Ah bon ? La fo va konèt. Sé in bonom, lé in pé azé, apré 35 an, Ah bon, dakor, alor. Donk, pou lé jan i sava an Frans, laba, la, kan i revien, mesdames et messieurs, parl in ti pé kréol. Mé moin, mi koné dé troi kamarad amoin, hein. Mi parl de Jean-Pierre Boyer, mi parl d'in gran kamarad amoin ke i rogard anou souvan laba an métropol, i apèl Jean-Paul Volnay. Li na 40 an, li lé laba, é la, li lé ankor laba, la, li pans revenir sèt ané, bientôt et définitivement. Isi, li lété faktèr laba, donk li koz fransé avèk tout le moun. A shak foi li apèl amoin, li lé an kréol avèk moin. Mé mèm son kréol la, la, sé in vré kréol, hein. 40 an laba, li la pa oublié, li, hein. Hein, é na dot pèrsone konmsa, Gaby Laï-Kune ki la fé 25 an laba an Frans métropolitèn, Galva ki lé avèk nou, 25 an osi an Frans laba. Lé bien son bann shanson, Gaby Laï-Kune, lé bien son bann shanson, mi èm bien. Sé sipèrb. Néna bon péi sa laba, é mi oubli pa. Mé la, Madame Salaise, sa fé anou in ti séga la, non ? Mé sa fé in ti séga, parske... Koman i apèl ti séga la ? Lané pasé. Lané pasé ? Lané pasé, é... É kosa i parl ladan la ? Mé oubli amoin, bin, i parl de mésyé. Toujour mésyé, hein, de sèrtin. Toujour lé mésyé. Ah, otan tout bann morso, na rienk mésyé. I parl de mésyé. Li kit la fanm, li sava, pandan dé troi moi, li téléfone, li di, retourn, Kafrine chérie, je t'aime, mé retourn. É le Kafrine i di, non, non, non. Li vé pi. Li lé in mantèr, li lé in mantèr, li lé in kourèr. Ah bon ? É li vé pi, li pé pi. Li pé pi. É sa, ou la ékri ou mèm ? Ma la ékri par moin. Ah, dakor, alor. É sa, sé koi ? Sé in istoir la ariv aou, la ariv in manm de out fami, la ariv in kamarad aou, la ariv in kopine aou, la ? Oui, la ariv amoin avèk mon mari. Papa mé sis zanfan, mésyé Coindin. Oui. Mé apré, ma la shanté pou lézot osi, a koté de sèrtin mésyé, pa tout, hein. On mèt pa tout le mèm panié, hein. Oui, oui. De sèrtin. Sé sa ma shanson. Ah, dakor. Lé pa tout lé mésyé. Mé kan ou shant sa, la poin in pé dé troi mésyé i rogard aou in ti pé an dsou konmsa ? Non, mé sé mé zot i rogard amoin dosou, sa fé rien. Parske i fo dir la vérité. Fo dir la vérité. J'ai déjà dit, mésyé Coindin, fo dir la vérité. Ouais, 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 ouais. Parske je vois, quand je marche dans la rue, quand je rentre dans mon boulot, je vois. Sé pa, fo pa, machin, fo pa dir ke sé jan-la, tu vois, tu dis, ah, sa i fé pa rien, si. Mé Madame Salaise, si li la pran shomin, li la parti. Oui. Ke troi moi apré, li la retourné, sé pétèt parske li la pa trouv myé ayèr. Non, non, la fanm i vé pi. Pétèt sak li lavé avan té bon. Non, la fanm i vé pi parske le débi ki lavé métrès, mé li di pa sa fanm. Li di pa sa fanm rien, li pran shomin, li sava konmsa. Apré, kan la fini, kan si le métrès la mèt ali déor la, li vé retourné, li. Mé la fanm i di, mé non, non, li gingn pi, fini. Ouais, ouais. Bin, fo lès amoin in pé trankil mintnan. Ah bon, bon. Néna in kamarad amoin, dèrnié foi, di amoin konmsa ke métrès, lé parèy légzèrsis, konm marmay sa lékol. Ouais. Hein, sé légzèrsis avan pas le bak. I tourmant la tèt dé mésyé osi. Ah bon ? Oui, métrès, oui. Métrès, oui. I tourmant la tèt dé mésyé, mésyé i asiz pa trankil. I kour isi, i kour laba. Non, i fo arété mintnan. Sa sifi. Oui, oui. Kan ou néna in fanm dan ta mézon, ou néna dé zanfan, fo rès trankil. Mé kosa i fo fé pou lès in boug trankil dan la kaz, alor ? Fo lès in boug trankil, mé donn dé troi klak dan son vizaz. É la, ou kroi li va rès la ? Oui, oui, donn ali bien la. Li va konprann, li va dobout in kou, li va gard la fanm, li va dir, ou la vi, ou la gagné, ou asiz trankil. Si i pé pa ou, dan la port laba. Pas par la port. Ouais, ouais, ouais. Bin oui. Ouais, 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 ouais. Mé non, néna lé fanm ki fé sa. Bin oui. Ouais, ouais. Mé konm di in shantèz, ah la, Misty, hein, in ti koukou Misty, hein, ali la di konmsa, si li fout déor, li va regrété apré, i vo myé li fé pa déor. Si, si. Apré, la pèrsone i repran. Lé bon. Parske in bonom i rès pa tousèl, sa. In bonom i rès pa tousèl, sa. Néna touzour in fanm a koté dèrièr, i suiv, hein. Ah bon ? I rogard, hein. Dakor, alor. Pou voir, parske si la fanm i di, ah, ou mèt déor la, bin, si ou mèt mari déor la, bin, atann, ma chouk ali. Ah, mèt déor, ma atann lot koté la port, moin. Mé par kont, si i vèy le bonom, li, bin, li vé pou li, li chouk. Ah, li chouk. Parske néna bonpé de fanm, néna bonpé de fanm, lé sélibatèr. Ah. Néna bonpé de bonom, lé sélibatèr. Ah. Lé zom i sirvèy lé fanm é lé fanm i sirvèy lé zom. Dakor. Donk, sé pa dé métrès, sé dé soukèz. Non, soukèz, sé dé métrès. Ah bon, voilà. Di, ah, ou la mèt déor, vien isi, mon kaf, vien isi, mon ti kaf. Mé li tranp. Mé la fanm, la fanm marié, mèt déor, lé normal, li tranp. Ah bon ? Mé li rès a koté li, li fé divorsé, li marié avèk li, trankilman, mésyé Jean-Claude. Dakor, alor. La pi de sousi. Lé bon, alor. Parske si le bonom, si li mèt bien sa tèt la, non, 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 non. Lès amoin trankil, parske mi pa divorsé, mi pa kit ma fanm, mé zanfan, i fo mi rotourn ansanm. Bon. Ou la, ou, nou dé, nou la fé sak nou la fé, épi lé fini. Lé bon. Lès amoin trankil, hein, mésyé di sa. Hein. Ah la la. É konbien morso konmsa ou la ékri dési bann bonom konmsa ? Ou la ékri in bonpé morso si bann bonom. Pourquoi tu veux me quitter ? Pourquoi tu veux me quitter ? Sa osi. Mon amour, tu m'as quitté. Il y a si longtemps que tu es parti, que tu m'as oublié. Et maintenant, tu es là. Laisse-moi refaire ma vie. Je ne veux plus te voir. Pourquoi tu m'as menti ? Tu m'as menti. Ah, parske ou fé pa rienk séga, ou fé osi dé slow. Ouais, apré la, mi vé shant shanson la. Hein, sa, ou shant la proshèn foi, mé la, sa, la proshèn foi. La, nou sa kit anou la, la, hein. La proshèn foi, ou va revni parske ou koné shomin ousa i lé, hein. Bien sûr. É la, avan kit anou la, hein, ou va fé lo ti morso séga la pou nou, hein. Koman i apèl ankor la ? Koman i apèl ankor ti séga la ? Koman i apèl ankor ? L'année passée. L'année passée, l'année passée, l'année passée, l'année passée, voilà. Mé oubli sa, mé oubli sa, oubli tout. Lé bon, la. In ti morso dédié solman pou lé zom. Oui, voilà, sa sé pou lé zom. Pou bann mésyé la. De sèrtin mésyé, hein. Ah, sèrtin. Je dis pas tout, hein, de sèrtin mésyé. Lé bon, de sèrtin. Mé sé pa pou li, hein. Ah non, non, sa sé mésyé lot koté laba. Sé pa dot pèrsone i ékout pa, le mésyé asiz pa. Madame Salès, hein, ali lé bon, li ? Hein ? Ali lé bon, li ? Ah, li lé bon, li lé zanti avèk moin, li lé zanti. Ziska kan ? Ah, mé mi koné pa. Mi koné pa. Mi koné pa, parske kan li lé zanti avèk moin, mé ouais, li la fé, li lé super, li lé zanti. Hein, nou koz si ou, hein, inkièt pa, hein. Ouais, li lé zanti avèk moin, li lé zanti. Lé bon, alor, Madame Salès, nou retrouv la proshèn foi. Dakor, inkièt pa. Lé bon, hein. Ok, inkièt pa. La, nou fini si ot morso. Mi sa pran mon gitar, hein, épi mi sa éséy akonpagn aou dan lo ti morso i apèl L'année passée. Oui, L'année passée. Lé bon, la. Ou pa in ti mo a dir dan la kaméra la, si ou gard banna, in ti big up, in ti mo pou dir tout domoun i gard aou laba. Bonjour, messieurs, mesdames, et les enfants aussi. Je suis Madame Salès. Aujourd'hui, je chante ce morceau séga, c'est pas des certains, c'est pas tout le monde. Mais le petit séga, c'est bien, c'est superbe. Écoute bien, apprécie bien le petit séga. Ça, c'est superbe, c'est bien. Lé bon, alor. C'est bon ? Allez, au revoir. Allez, bon, je dis pas au revoir. Ah oui, ou pé dir aou au revoir. Allez, au revoir, à la prochaine fois. Nou sa zoué nout morso, nou vien, épi nou apré. Lé bon ? Parske néna bonpé de jan ki ma di dan la ri, de madam konm madam, parske moin, j'avais chanté ce morceau, chanson la dan la ri, avèk dé jan, hein, a di, anvoy ali madam, anvoy ali morso séga. Bin, lé bon. Bin, nou anvoy lo morso séga, alor. Lé bon. Madame Salès, à la prochaine fois, alor. Oui, ok. Lé bon. La, mi shant. La, nou sa shanté. Hein ? Allez, à la prochaine fois aussi, nou retrouv sur Kanal Austral dans une nouvelle émission Zigzag. É mi lès azot parske Madame Salès la gran anvi shanté tout de suite, la. Nou retrouv la semaine prochaine. Allez, à bientôt. Lané pasé, ou la kit amoin, mé ou la parti, mé ou la oubli amoin. Dan dé troi moi, ou téléfone amoin, ou di amoin, Kafrine chérie, je t'aime, ah, mi yèm aou. Mi di aou konmsa, non, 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 ou lé in fo mantèr. Mi di aou konmsa, non, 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 ou lé in bon kourèr. Aujourd'hui tu es dans mon bras, demain tu seras dans le bras d'un autre. Tu dis que tu aimes amoin, mais tu cours partout, partout. Nou la pi lamour, nou la pi lamitié. Nou la pi lamour, nou la pi lamitié. Lané pasé, ou la kit amoin, mé ou la parti, mé ou la oubli amoin. Dan dé troi moi, ou téléfone amoin, ou di amoin, Kafrine chérie, je t'aime, ah, mi yèm aou. Mi di aou konmsa, non, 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 ou lé in bon mantèr. Mi di aou konmsa, non, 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 ou lé in bon kourèr. Aujourd'hui tu es dans mon bras, demain tu seras dans le bras d'un autre. Tu dis que tu aimes amoin, mais tu cours partout, partout. Nou la pi lamour, nou la pi lamitié. Nou la pi lamour, nou la pi lamitié. Aujourd'hui tu es dans mon bras, demain tu seras dans le bras d'un autre. Tu dis que tu aimes amoin, mais tu cours partout, partout. Nou la pi lamour, nou la pi lamitié. Nou la pi lamour, nou la pi lamitié.